សួស្តីលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីខ្ញុំបាទហាសានសូមជម្រាបសួរពីរដ្ឋធានី Washington សហរដ្ឋអាមេរិកយើងខ្ញុំសូមស្វាគមន៍លោកអ្នកនាងមកកាន់កម្មវិធីផ្សាយសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily ដែលផ្សាយតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook YouTube និងនៅលើគេហទំព័រជាភាសាខ្មែរសម្រាប់យប់ថ្ងៃពុធទី26ខែកក្កដាត្រូវជាថ្ងៃ9កើតខែទុតិយាសាទឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ2567គ្រិស្តសករាជ2023ជាបឋមសូមជូនមេតិការព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃលោកហ៊ុនសែនថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងក្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីដែលនឹងបន្តចុះសួរសុខទុក្ខកម្មករជំនួសរូបលោកសម្រាប់អាណត្តិទី7ក្រុមអ្នកឃ្លាំមើលសង្គមថាអ្វីដែលពលរដ្ឋខ្មែរចង់បានគឺដំណើរការនៃការបោះឆ្នោតដែលប្រព្រឹត្តទៅដោយសេរីត្រឹមត្រូវនិងយុត្តិធម៌អ្នកប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមរិះគន់គ.ជ.បដែលមិនចាត់វិធានការលើសកម្មជនបកកាន់អំណាចលោកខាន់ច័ន្ទសុផលលោកហ៊ុនសែនប្រកាសលាលែងតំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាដោយលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងត្រូវក្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីនៅថ្ងៃទី22ខែសីហាអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីប៉ាគីស្ថានរងការចោទថាអាយ៉ងចិនត្រូវបានប្តឹងឲ្យដកសិទ្ធិដឹកនាំបកសម្រាប់ការបោះឆ្នោតខាងមុខរួមនឹងកម្មវិធី Idea Talk ជាបន្តទៅទៀតនេះខ្ញុំបាទហាសានសូមជូនព័ត៌មានពិស្ដាមេដឹកនាំខ្មែរក្រាញអំណាចតត្រកូលលោកហ៊ុនសែនសម្ដែងការសោកស្ដាយដែលលោកមិនបានចុះសួរសុខទុក្ខកម្មករតាមរោងចក្រដោយការសន្យានៅមុនការបោះឆ្នោតប៉ុន្តែរដ្ឋាភិបាលថ្មីលោកហ៊ុនម៉ាណែតដែលនឹងកើតក្រោយការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2023នេះនឹងចុះសួរសុខទុក្ខកម្មករទាំងនោះជំនួសលោកវិញមេដឹកនាំដែលទើបនឹងឈ្នះឆ្នោតដែលគេចោទថាឈ្នះដោយសារការលួចបន្លំសិលឹកឆ្នោតលោកហ៊ុនសែនបានអះអាងនៅថ្ងៃទី26ខែកក្កដានេះថាលោកធ្លាប់បានសន្យាថានឹងបន្តចុះជួបសំណេះសំណាលជាមួយកម្មករនៅតាមរោងចក្រសហគ្រាសចំនួន10ទីតាំងទៀតនៅក្រោយការបោះឆ្នោតប៉ុន្តែដោយសារតែកត្តាពេលវេលាក្នុងការរៀបចំរាជរដ្ឋាភិបាលថ្មីទើបត្រូវអាក់ខានមិនបានចុះសួរសុខទុក្ខតាមការសន្យាបែបនេះបរិះខ្លាំងរូបនេះបញ្ជាក់ថាពិតមែនតែប្រទេសកម្ពុជាមាននាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីប៉ុន្តែលោកមិនទៅណាទេហើយការបង្កើតរដ្ឋាភិបាលថ្មីនិងការតែងតាំងនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីនេះលោកនឹងបកស្រាយឲ្យអស់សេចក្តីនៅដើមខែសីហាឆ្នាំ2023ខាងមុខនេះខណៈពេលដែលលោកមិនទាន់អាចធ្វើអ្វីបានទេព្រោះដំណាក់កាលនេះលោកគ្រាន់តែជានាយករដ្ឋមន្ត្រីចាំផ្ទះតែប៉ុណ្ណោះការអះអាងនេះធ្វើឡើងដំណើរពេលដែលរដ្ឋាភិបាលថ្មីនឹងការផ្ទេរអំណាចពីលោកហ៊ុនសែនទៅកូនប្រុសរបស់គាត់គឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតកំពុងដំណើរការបន្ទាប់ពីការបោះឆ្នោតត្រូវបញ្ចប់កាលពីពេលថ្មីនេះកាលពីថ្ងៃទី21ខែកក្កដាឆ្នាំ2023លោកហ៊ុនសែនបានផ្ដល់បទសម្ភាសន៍ជាមួយសារព័ត៌មានចិនថាការបោះឆ្នោតអាណត្តិនេះគឺមានបេក្ខជននាយករដ្ឋមន្ត្រីដល់ទៅ2នាក់គឺរូបលោកផងនិងលោកហ៊ុនម៉ាណែតផងហើយកូនប្រុសរបស់គាត់លោកហ៊ុនម៉ាណែតក៏នឹងក្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រទេសកម្ពុជាភ្លាមៗដែរក្រោយការបោះឆ្នោតនេះតែនឹងបញ្ហានេះអ្នកវិភាគនយោបាយនិងជាប្រធានវេទិកាពលរដ្ឋលោកកឹមសុខបានលើកឡើងក្នុងកម្មវិធី Idea Talk នៃសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily កាលពីរាត្រីថ្ងៃទី25ខែកក្កដានេះថារដ្ឋាភិបាលថ្មីដែលកើតក្រោយការបោះឆ្នោតរំលោភច្បាប់ឆ្នាំ2023កំពុងបង្កវិនាសកម្មធំធេងដល់ផលប្រយោជន៍នៃប្រទេសកម្ពុជានិងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរក្នុងនោះប្រព័ន្ធអនុគ្រោះពន្ធនានាទាំង EBA ទាំងខាងសហភាពអឺរ៉ុបនិង GSP ខាងសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងត្រូវបាត់បង់ទាំងស្រុងខណៈមូលដ្ឋានកងទ័ពចិននៅកំពង់ផែរៀមនឹងបន្តឈរជើងកាន់តែរឹងមាំតាមរយៈរដ្ឋាភិបាលខុសច្បាប់ថ្មីនេះលោកកឹមសុខលើកឡើងថាគ្រាន់តែការបោះឆ្នោតคล้ายៗបានបញ្ចប់ភ្លាមសហរដ្ឋអាមេរិកក៏បានសម្រេចដាក់ទណ្ឌកម្មភ្លាមដែរខណៈដែលរដ្ឋាភិបាលនិងនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីដែលនឹងដឹកនាំដោយលោកហ៊ុនម៉ាណែតមិនទាន់ត្រូវបានបង្កើតឡើងនោះផងដែលនេះមានន័យថាប្រសិនបើរដ្ឋាភិបាលថ្មីនេះនៅតែបន្តរំលោភច្បាប់ទៀតនោះទណ្ឌកម្មដូចជាការបិទទិដ្ឋាការប្រកាសជានឹងដាក់ចំមុខលោកហ៊ុនម៉ាណែតដែលជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីនេះតែម្ដងអ្នកវិភាគនយោបាយរូបនេះបញ្ជាក់ថានៅពេលដែលប្រព័ន្ធអនុគ្រោះពន្ធ EBA និងសហភាពអឺរ៉ុបនិង GSP នៃសហរដ្ឋអាមេរិកត្រូវបានកាត់ផ្តាច់ព្រមទាំងការដាក់បំរាមរបស់សហរដ្ឋអាមេរិកមិនអោយប្រទេសដែលធ្លាប់មានទំនាក់ទំនងសេដ្ឋកិច្ចពាណិជ្ជកម្មជាមួយប្រទេសកម្ពុជាបន្តការរកស៊ីជាមួយកម្ពុជាតទៅទៀតដែលអាចនឹងកើតមានឡើងដោយសារតែរដ្ឋាភិបាលខុសច្បាប់នេះផលប្រយោជន៍របស់ពលរដ្ឋខ្មែរជាពិសេសកម្មករនឹងត្រូវបាត់បង់ធ្ងន់ធ្ងរដូចជាភាពអត់ការងារធ្វើនិងកើតមានពេញផ្ទៃប្រទេសជាមិនខានចំណែកឯមន្ត្រីគណៈកម្មាធិការជាតិសន្តិសុខលំហសមុទ្រប្រចាំខេត្តកោះកុងលោកមុំអាសានីបានលើកឡើងក្នុងកិច្ចពិភាក្សានេះដែរថាការបោះឆ្នោតคล้ายៗឆ្នាំ2023នឹងបង្កើតចេញនៅរដ្ឋាភិបាលដែលនាយករដ្ឋមន្ត្រីខុសច្បាប់ថ្មីមួយប៉ុន្តែ
រដ្ឋាភិបាលថ្មីនិងនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីខុសច្បាប់នេះគឺត្រូវស្ថិតនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងរបស់លោកហ៊ុនសែនដដែលដូច្នេះគឺមានន័យថាប្រទេសកម្ពុជាផ្លាស់ប្ដូរតែនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងរដ្ឋាភិបាលប៉ុណ្ណោះតែការដឹកនាំនៅដដែលក្រុមអ្នកសង្កេតការណ៍លើកឡើងថាការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2023នេះគឺជាការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសតំណាងរាស្ត្រនិងនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលធ្វើការបម្រើគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជារបស់លោកហ៊ុនសែនតែប៉ុណ្ណោះមិនមែនជាការបោះឆ្នោតដើម្បីធានានៅប្រជាធិបតេយ្យលើកស្ទួយសិទ្ធិមនុស្សនិងដើម្បីការពារផលប្រយោជន៍ប្រទេសជាតិនិងពលរដ្ឋនោះឡើយក្នុងកិច្ចប្រជុំនៃគណៈកម្មការកិច្ចការចំណាយថវិកាជាតិសម្រាប់ឆ្នាំ2024កាលពីថ្ងៃប្រហ័សទី20ខែកក្កដាសមាជិកគណៈកម្មាធិការដែលមាន15រូបពីខាងបកប្រជាធិបតេយ្យ14រូបពីខាងបកសាធារណរដ្ឋបានអនុម័តជាឯកច្ឆន្ទលើច្បាប់ចំណាយដោយបន្ថែមលក្ខខណ្ឌក្នុងច្បាប់សារពើពន្ធឆ្នាំ2024ស្នើដោយសមាជិកព្រឹទ្ធសភាខាងបកប្រជាធិបតេយ្យលោក Dick Durbin ពីរដ្ឋ Illinois និងសមាជិកព្រឹទ្ធសភា Chris Van Hollen ពីរដ្ឋ Maryland ដោយបន្ថែមលក្ខខណ្ឌក្នុងកថាខណ្ឌ703C ដែលចែងថាហាមចូលទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកចំពោះមន្ត្រីទាំងឡាយនៃរដ្ឋាភិបាលនៃរាជាណាចក្រកម្ពុជារូបណាដែលរដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកមានព័ត៌មានច្បាស់អាចជឿបានថាបានជំពាក់ជំពិនក្នុងការចាប់ខ្លួនកញ្ញាសេងធីរីដោយខុសច្បាប់និងចាប់ឃុំខុសមនុស្សបន្ទាប់មកគណៈកម្មាធិការកិច្ចការចំណាយថវិកាជាតិបោះឆ្នោតអនុម័តដោយមានសម្លេង27គាំទ្រនិង2សម្លេងជំទាស់ដើម្បីបញ្ជូនច្បាប់ដែលមានលក្ខខណ្ឌបន្ថែមទាក់ទងការឃុំខ្លួនកញ្ញាសេងធីរីទៅក្នុងកិច្ចប្រជុំពេញអង្គនៃព្រឹទ្ធសភាដើម្បីសម្រេចជាស្ថាពរច្បាប់ថ្មីនេះសម្រេចដោយយោងតាមសេចក្តីរាយការណ៍ពីក្រុមការងារអង្គការសហប្រជាជាតិផ្នែកការឃុំខ្លួនតាមទំនឹងចិត្ត UN Working Group on Arbitrary Detention ដែលវិនិច្ឆ័យថាកញ្ញាសេងធីរីត្រូវបានរាជរដ្ឋាភិបាលឃុំទុកដោយខុសច្បាប់និងដោយរំលោភច្បាប់អន្តរជាតិម្យ៉ាងទៀតមូលនិធិ ABA Clooney ដើម្បីយុត្តិធម៌បានឲ្យពិន្ទុអន់ឬមិនជាប់ថ្នាក់ពីតុលាការកាត់ក្តីករណីកញ្ញាសេងធីរីទោះជាដូច្នេះក្តីក្រសួងការបរទេសសហរដ្ឋអាមេរិកមិនព្រមកំណត់ករណីកញ្ញាសេងធីរីថាជារឿងខុសច្បាប់ចាប់ឃុំមនុស្សខុសមនុស្ស unlawful and wrongful ផ្ទុយពីច្បាប់ Levinson ហើយមិនព្រមប្រគល់ករណីនឹងទៅឲ្យបេក្ខជនពិសេសប្រធានាធិបតីទទួលបន្ទុកកិច្ចការចំណាប់ខ្មាំងផ្ទុយទៅវិញក្រសួងការបរទេសហៅករណីចាប់ឃុំខ្លួនកញ្ញាដោយប្រើពាក្យត្រឹមតែថាការឃុំខ្លួននេះជារឿងនយោបាយហើយនឹងអយុត្តិធម៌ប៉ុណ្ណោះប៉ុន្តែការមើលឃើញពីសមាជិកព្រឹទ្ធសភាអាមេរិកកញ្ញាសេងធីរីជាអ្នកទោសនយោបាយក្រៅពីហាមក្រសួងការបរទេសមិនឲ្យចេញទិដ្ឋាការដល់មន្ត្រីរាជរដ្ឋាភិបាលដែលពាក់ព័ន្ធក្នុងរឿងចាប់ឃុំខ្លួនកញ្ញាសេងធីរីឲ្យជន់ដីសហរដ្ឋអាមេរិកលក្ខខណ្ឌបន្ថែមក្នុងច្បាប់ស្តីអំពីការចំណាយថវិកាជាតិឆ្នាំ2024តម្រូវឲ្យរឹតបន្តឹងការផ្តល់ជំនួយបរទេសដល់ប្រទេសកម្ពុជាប្រសិនជារដ្ឋមន្ត្រីការបរទេសបញ្ជាក់ថាលក្ខខណ្ឌទាំង3មិនបានបំពេញក្នុងនោះមានការចាត់វិធានការស្ដារជំនឿទុកចិត្តដល់ពលរដ្ឋខ្មែរក្នុងបរិយាកាសនយោបាយនិងក្នុងប្រព័ន្ធយុត្តិធម៌ព្រមទាំងដោះលែងពលរដ្ឋអាមេរិកដែលចាប់ឃុំខ្លួនដូចជាកញ្ញាសេងធីរីជាដើមឡាក់ដំណើរពេលគ្នានេះកញ្ញាសេងធីរីបានចាប់ផ្ដើមសកម្មភាពសម្ដែងការប្រឆាំងដោយបង្អត់អាហារខ្លួនឯងរយៈពេល10ថ្ងៃនៅក្នុងពន្ធនាគារខេត្តព្រះវិហារចាប់ពីថ្ងៃទី17ខែកក្កដាមកក្រុមអ្នកឃ្លាំមើលសង្គមនិងនយោបាយនៅប្រទេសកម្ពុជាលើកឡើងថាអ្វីដែលពលរដ្ឋខ្មែរចង់បាននោះគឺដំណើរការបោះឆ្នោតមួយដែលឆ្ពោះទៅរកការកាន់អំណាចដោយមានការប្រកួតប្រជែងដោយស្របច្បាប់ពីគ្រប់ភាគីនិន្នាការនយោបាយទាំងអស់ដោយស្មើភាពគ្នាដោយសេរីត្រឹមត្រូវនិងយុត្តិធម៌មន្ត្រីជាន់ខ្ពស់សមាគមការពារសិទ្ធិមនុស្សអិតហុកលោកសឹងសែនករណាសរសេរលើគណនី Facebook របស់លោកនៅថ្ងៃនេះថាបើអ្នកនយោបាយខ្មែរនៅតែបន្តដឹកនាំនយោបាយដោយការយកឈ្នះចាញ់គ្នាដោយសពថ្ងៃនេះមិនដឹងជាប្រមាណ100ឆ្នាំទៀតទើបខ្មែរអាចបញ្ចប់ការសងសឹកឬគុំគួនរវាងជាតិឯងដូចគ្នានេះបានទេលោកបន្ថែមថាជាតិខ្មែរបានរងទុក្ខច្រើនជំនាន់មកហើយដូច្នេះពួកគេគួរដឹកនាំនយោបាយទៅរកការបញ្ចប់វប្បធម៌លៀបពណ៌ការធ្វើទុកបុកម្នេញការប្រើអំពើហិង្សាដាក់ជាតិសាសន៍ខ្លួនឯងព្រោះថាអំពើទុច្ចរិតទាំងនេះមិនមែនជាដំណោះស្រាយសម្រាប់ការផ្សះផ្សាជាតិនោះទេលោកសង្សានករណាលើកឡើងថាការធ្វើនយោបាយគៀបសង្កត់អ្នកដទៃដើម្បីផលប្រយោជន៍ខ្លួនឯងគ្រាន់តែជានយោបាយបំផ្លាញជាតិប៉ុណ្ណោះហើយការដឹកនាំនយោបាយបែបនេះនឹងមិនទទួលបានការគោរពពីមហាជនឡើយព្រោះថាជនរងគ្រោះអំពីទង្វើទុច្ចរិតនេះនឹងបន្តស្វែងរកយុត្តិធម៌តាមវិធីរបស់ពួកគេ
ដែលជាហេតុធ្វើឲ្យវិបត្តិនយោបាយរីករាលដាលកាន់តែធំទៅរហូតធ្វើឲ្យសង្គមជាតិទាំងមូលរងទុក្ខនិងធ្លាក់ចុះអន់ថយដោយសារការដឹកនាំនយោបាយដែលបង្កការឈឺចាប់ដល់ភាគីម្ខាងមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់អង្គការសង្គមស៊ីវិលរូបនេះអំពាវនាវឲ្យអ្នកនយោបាយខ្មែរគ្រប់ភាគីងាកមកចរចារកដំណោះស្រាយដើម្បីបញ្ចប់រាល់វិបត្តិនានាដែលកើតមានឡើងពីចំនួននយោបាយរបស់ពួកគេកន្លងមកដែលជាគន្លឹះអាចឲ្យជាតិខ្មែរទាំងមូលមានសាមគ្គីភាពនិងរស់នៅប្រកបដោយភាពសុខដុមរមនាទាំងអស់គ្នាការលើកឡើងបែបនេះធ្វើឡើងស្របពេលដែលបរិយាកាសនយោបាយទាំងមុននិងក្រោយពេលការបោះឆ្នោតនៅប្រទេសកម្ពុជានៅពេលនេះស្ថិតក្នុងភាពអាប់អួរព្រោះតែមានការគម្រាមកំហែងពីមេដឹកនាំបកកណ្ដាលអំណាចកាន់តែខ្លាំងឡើងទៅលើគណៈបកក្រៅរដ្ឋាភិបាលរហូតរារាំងមិនឲ្យគណៈបកទាំងនោះចូលរួមការបោះឆ្នោតកាលពីពេលថ្មីនេះថែមទៀតផងដំណើរការនៃការបោះឆ្នោតនៅប្រទេសកម្ពុជាដែលធ្វើឡើងកាលពីថ្ងៃទី23ខែកក្កដាកន្លងទៅត្រូវរងនឹងការរិះគន់ជុំទិសពីមជ្ឈដ្ឋានជាតិនិងអន្តរជាតិដោយសារតែគេមើលឃើញថាការបោះឆ្នោតនេះអវត្តមានគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលមានអ្នកគាំទ្រជិតកន្លះប្រទេសនិងគណៈបកភ្លើងទៀនដែលមានអ្នកគាំទ្រជាង1.6 លាននាក់គណៈមេដឹកនាំបកប្រឆាំងទាំងលោកសំរងស៊ីនិងលោកកឹមសុខាក៏ត្រូវជាប់ទោសទាំងអយុត្តិធម៌ដែលមិនអាចឲ្យពួកគេចូលរួមការបោះឆ្នោតនេះបានដែរនៅមុនការបោះឆ្នោតមកដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលរស់នៅក្រៅស្រុកដូចជានៅកាណាដាអូស្ត្រាលីសហរដ្ឋអាមេរិកកូរ៉េខាងត្បូងនិងប្រទេសជប៉ុនជាដើមបាននាំគ្នាធ្វើបាតុកម្មនឹងការបោះឆ្នោតនេះក្នុងនោះក៏មានការអំពាវនាវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋដែលមានឈ្មោះបោះឆ្នោតនាំគ្នាទៅគូសខ្វែងលើសន្លឹកឆ្នោតផងដែរតែទិននឹងការបោះឆ្នោតនេះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរម្ចាស់ឆ្នោតបាននាំគ្នាសម្ដែងឆន្ទៈមិនពេញចិត្តដោយការគូសសញ្ញាខ្វែងនៅលើសន្លឹកឆ្នោតទាំងភ័យខ្លាចគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតអះអាងថាសន្លឹកឆ្នោតដែលត្រូវបានគូសសញ្ញាខ្វែងមានចំនួនជាង44,000សន្លឹកប៉ុន្តែអតីតមេដឹកនាំបកប្រឆាំងលោកសំរងស៊ីបានអះអាងកាលពីថ្ងៃទី24ខែកក្កដាថាពលរដ្ឋបានគូសសញ្ញាខ្វែងលើសន្លឹកឆ្នោតដើម្បីសម្ដែងឆន្ទៈអំពីការមិនពេញចិត្តនេះមានរហូតដល់ទៅជាង4 លានសន្លឹកឯណោះជុំវិញបញ្ហានេះកាលពីថ្ងៃទី25ខែកក្កដាឆ្នាំ2023នេះគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតរាជធានីភ្នំពេញ PEC បានបើកសវនាការលើសំណុំរឿងពាក់ព័ន្ធនឹងពលរដ្ឋដែលរងនៅការចោទប្រកាន់ថាបានណែនាំមនុស្សឲ្យបំផ្លាញសន្លឹកឆ្នោតចំនួន21នាក់សុទ្ធសឹងតែជាសកម្មជនបកប្រឆាំងដែលត្រូវបានពិន័យជាប្រាក់ក្នុងម្នាក់10លានរៀលនិងត្រូវលុបឈ្មោះចេញពីបញ្ជីបោះឆ្នោតនិងដកសិទ្ធិចូលឈ្មោះឲ្យគេបោះឆ្នោត20ឆ្នាំថែមទៀតផងទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយសកម្មជនបកកណ្ដាលអំណាចម្នាក់ឈ្មោះខាន់ច័ន្ទសុផលដែលបានប្រព្រឹត្តខុសនឹងច្បាប់បោះឆ្នោតដោយការគំរាមកំហែងប្រជាពលរដ្ឋជំវិញការសម្ងាត់នៃការបោះឆ្នោតមិនត្រូវបានរងនៅការពិន័យទេគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតរាជធានីភ្នំពេញ PEC ពេជ្រអះអាងថាដោយសារតែបុគ្គលរូបនេះបានសារភាពកំហុសរួចហើយមាត្រា41នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញចែងថាប្រជាពលរដ្ឋមានសេរីភាពខាងការបញ្ចេញមតិរបស់ខ្លួនសេរីភាពខាងសារព័ត៌មានសេរីភាពខាងការបោះពុម្ពផ្សាយនិងសេរីភាពខាងការជួបប្រជុំជាដើមប៉ុន្តែសិទ្ធិនានារបស់ពលរដ្ឋក្រោមការដឹកនាំរដ្ឋាភិបាលឯកបកសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះត្រូវគេមើលឃើញថាកំពុងរងនៅការរំលោភបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរដោយការចោទប្តឹងការចាប់ឃុំខ្លួននិងការគំរាមកំហែងតាមរូបភាពផ្សេងៗពីមេដឹកនាំបកកណ្ដាលអំណាចលោកហ៊ុនសែនទោះបីជាពលរដ្ឋប្រើសិទ្ធិដោយមានចែងក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញក៏ដោយលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលោកអ្នកនាងអាចស្វែងរកព័ត៌មានរបស់ The Cambodia Daily ជាភាសាខ្មែរដែលបានផ្សាយនៅលើ Facebook រួចមកហើយបានដោយចូលទៅកាន់គេហទំព័ររបស់យើងតាមអាសយដ្ឋាន www.cambodiadaily.com នៅក្នុងគេហទំព័រនេះលោកអ្នកនាងអាចស្វែងរកព័ត៌មានរបស់ The Cambodia Daily ទាំងភាសាខ្មែរនិងភាសាអង់គ្លេសលោកអ្នកនាងក៏អាចស្វែងរក YouTube របស់យើងតាមអាសយដ្ឋាន www.youtube.com/thecambodiadailytm ប្រសិនបើលោកអ្នកនាងយល់ថាសារព័ត៌មានមួយនេះមានប្រយោជន៍ដល់សង្គមសូមលោកអ្នកនាងជួយទ្រទ្រង់ដល់កម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងដោយចូលទៅកាន់អាសយដ្ឋាន www.cambodiadaily.com/donate បាទសូមអរគុណលោកនាងទស្សនិកជនជាទីមេត្រីនៅពេលនេះយើងសូមជូនកម្មវិធី Idea Talk នៃសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily ហើយរាត្រីនេះវាគ្មិនរបស់យើងមានលោក Brad Adams លោកជានាយកអង្គការមួយឈ្មោះថាអង្គការសិទ្ធិនាយកអង្គការសិទ្ធិបរិស្ថានអន្តរជាតិនិងកញ្ញាសិនទេវីនាយិកាអង្គការខេមរៈសង្គ្រោះឬសង្គ្រោះកម្ពុជា Founder of Safe Cambodia
លោក ប្រាក់ ដាដាម លោក ជា Director Climate Rights International ហៅកាត់ថា CRI បាទ ប្រធានបទនៅថ្ងៃនេះយើងនិយាយអំពីឥទ្ធិពលនៃសម្ពាធអន្តរជាតិមកលើប្រទេសកម្ពុជាក្រោយការបោះឆ្នោត impact of international pressure for post-election Cambodia ប្រសិនបើលោកអ្នកនាងមានសំណួរឬយោបល់សូមសរសេរនៅក្នុងប្រអប់ comment ខាងក្រោមនៃការផ្សាយរបស់យើងតាមអាស័យដ្ឋាន www.facebook.com/withoutfearorfavorkh. I'd like to say good morning to Brad. How are you? Good. Nice to see you again. Long time. Nice to see you, Brad. All right. Welcome to our program. Tavi, good morning to you too. Tavi? Tavi, would you please unmute your... Yes. Good morning. Right. Good morning. Yeah, good morning. How are you doing? Good. Thank you so much for having us. Right. Yeah, I'd like to welcome both of you to our program this morning, 9:30 Eastern Time and 8:30 in Cambodia time. Before I ask question, I'd like to highlight the fact that the government claimed nearly 100% of eligible voters went to the polls to elect their new 5-year term members of the Constitutional Assembly. The CPP, a sure winner in the one-horse race, took almost all 125 seats. The royalist Hun Sen Pech somehow managed to win 5 seats. However, observers call the election unfree and unfair because of the absence of the largest opposition party, the Cambodia Rescue Party and the Candlelight Party. Now that the election is over, Brad, what kind of international pressure may be brought to bear in Cambodia, and what impact would it be like? There's no democracy in the world that takes this election seriously. The election was a selection, not an election. It was a piece of political theater. It only happened because the Constitution requires it to happen every 5 years. Yeah. There was no real contest, and nobody would consider this a legitimate election or a legitimate government that comes out of it. One thing I should say is that a lot of people think because an election is not legitimate, that there will be a question at the United Nations about whether or not that new government can take up the seat of that country, and that won't happen. There will be no attempt to stop Cambodia from sitting in its seat. That is reserved for different kinds of situations, such as the Taliban takeover in Afghanistan. But there will be a very strong reaction from lawmakers in the United States, in Canada, in the UK, and throughout the European Union, and some other places like Australia. This election and the decision by Hun Sen to hand over to his son and create a dynasty will lead many people to reconsider what they can do. And I think we have a few things that should be considered. First, the Cambodia Democracy and Human Rights Act in the U.S. Congress has been sitting around gathering dust for a couple of years. It should be passed immediately, and its provisions should be implemented. And among the most important provisions that can be implemented through that act and otherwise are sanctions against serious human rights abusers inside Cambodia, including Hun Sen himself. It should be made clear by all democracies that Hun Sen will receive no further invitations to travel. It was hard for some governments to show courage and not invite Hun Sen to visit their countries. So he went repeatedly to places like Japan and France. But he even was invited by the U.S. as part of ASEAN under the Obama administration. And that should end. Hun Sen should be completely isolated. His bank accounts should be seized because they are full of corrupt assets, as should those of other senior leaders. And then the one other thing that I think is really important is for the European Union to get serious about the EBA program. A few years ago, it cut Cambodia's quota inside the European Union by 20%. And Hun Sen really kind of laughed at that. And I think it's understandably laughed at that because a 20% cut was not a serious response to such a long process that came to the conclusion that Cambodia was not meeting any of its human rights obligations. Right. And the European Union should just follow European Union law
and drop this preferred access to its market. So there's a lot of things that countries can do and should do. And I think the fact that this election was a sham and that Hun Sen is now turning over his office, he's not turning over power, but he's stepping down from his office, is a really good moment for governments to start doing the right thing. Okay. All right. KV, what is your thought on this question? Well, right now, this is an opportunity for the Khmer community as a whole to stand against it or to voice their concerns to the international community, especially with all of the points that Brad mentioned, including like economic sanctions. I mean, this is a time where the Khmer community can reach out to the member states and can reach out to these different governments and state that they want to increase the EBA from 20% to 50%. I know, Brad, you mentioned 100%, but just so that, or even writing letters to, especially with the UPR coming up, this is a time where the Cambodian community needs to also be involved in these types of international forums to speak out against this election or selection. What should they do? I mean, with regard to the UPR, travel to Geneva? No, this is where they can send in their. No, this is where they can send in their submissions, their complaints. That's due in September 23rd. Okay, in September. All right. What else the Cambodian community in the U.S. can do here with their respective representatives? Writing letters? There's a lot more. Yes, they write more with letters. So they can select specific member states that have shown interest in Cambodia. So, for example, like France or Japan, the United States. These are different types of governments that the Cambodian community can and should be reaching out to these different member states to tell them that they're going to be part of the UPR process, to tell them that what they are requesting, to tell them that what they demand, such as the bill, to pass the bill, or Okay. Brad, did you want to add? Right. Okay, thank you. Most Cambodian people expect the international community, at least as far as I know, to rescue them from Hun Sen's autocratic rule. Yet they voted overwhelmingly for the ruling party. Brad, what does that tell you? They didn't vote overwhelmingly. Yeah, they didn't vote overwhelmingly for the ruling party. We have no idea what Cambodians really think because we haven't had a real election in Cambodia since, at least 2013, which was a very flawed election itself, in which I'm sure that the opposition actually won if it had been an actually free and honest election. Right. So we can completely discount whatever numbers that the Cambodian authorities made up and published. They don't matter. They're meaningless. They're fake. So to your main question, though, should Cambodians expect the international community to come and save them? I think the answer is yes and no. The international community has an obligation to Cambodia. I mean, without going through a long historical discourse here, Cambodia in the 1960s was a neutral country at peace. And it's only what's happened from external forces that brought Cambodia into war, brought the Khmer Rouge, the Vietnamese occupation, UNTAC, and many countries, the United States, China, Vietnam, Soviet Union, have a very serious obligation to Cambodia. And the Paris agreements outlined that. 18 countries signed an international treaty saying that Cambodia would have a democracy and full respect for human rights. That's why my old office, the one I used to work at, the United Nations Human Rights Office in Cambodia, was created. It was part of that deal. And it's still there because of the long history of human rights abuses in Cambodia. So
there is an international obligation, and look, I don't think the Paris peace agreements are still operable. I don't think any country is going to say, oh yeah, we still have an obligation, a legal obligation under the Paris agreements. They'll say we discharged that during UNTAC, but they have a moral obligation. Yeah. They've also signed, just like Cambodia, international human rights law treaties, and so they have an obligation to implement them, and they have an obligation, to do right by the Cambodian people, because Cambodia still has not ever had a democracy post Khmer Rouge. There have been close calls with a real election, but we've never had one where the winner was able to take power when it was the opposition, such as during UNTAC. So, yes, we should call the international community, but I think your question is basically asking, what should Cambodians be doing for themselves too? And I think that's important, not just to expect the international community to come in and save Cambodia, because we've seen that's not going to happen by itself. It has to be both. It has to be both international pressure and pressure from Cambodians. Cambodians inside Cambodia have to make very difficult decisions about what to do and not to do, because sometimes political activity is permitted in Cambodia, although it's always risky. But other times it leads directly to a prison sentence. So the main Cambodian voices, at least for now, are likely to come from outside, and that's why Save Cambodia is so important, and that's why other Cambodian organizations, members of the diaspora, whether they're involved in politics directly or not, are really important and have to mobilize. And I want to emphasize, I think this is a real opportunity. This fake election has reminded people about Cambodia's long-standing dictatorship, one-party rule. All major media are covering it around the world. And now we have Hun Sen saying he's going to step aside from his position. Of course, he did say, I will still control politics. He's very honest about what he's going to do as leader of the CPP and in his future role in the Senate. But it creates an opportunity, and the Cambodian community should take Tavy's advice and get as active as possible in writing letters and seeking meetings. I can tell you that State Department officials, European Union officials, UK officials have told me that when they hear directly from Cambodians or other people in other countries facing dictatorship, it matters to them. It makes a difference. It's different than when they hear from someone like me. They take what I say seriously, but they care about what people from that country think. Okay. All right. Believe it or not, the Khmer think otherwise. They think that the State Department would listen to you more than listen to the Khmer people. Okay. Now I get that. Both. It's not either or. It's definitely both. Yeah. Okay. All right, Tavy, you've heard what Brad has described. In this scenario, how can they bring about a change for the better to their country? They, meaning the Khmer, the Cambodian. I think that Khmer people need to, and I'm Khmer, right? So I can say this. I think that we need to stop looking at ourselves as the victim. And we need to realize that we actually have a lot more power than we think. And I think if we start to change that mindset, like stop asking, what or when can the international community help, but rather than utilizing the energy to demand or to tell, to reach out directly to those different key policymakers and to tell them what exactly that you want. How do you foresee Cambodia? How do you envision it? And how do you want to design it and go after it? Then it's a very different, you receive different outcomes. And that's what, especially the people that I've been working with, the Khmer community for the last few years, it was very difficult to break in with this type of mindset, because as you know, that is a common question that they have. What can they do? But when they started to take that initiative themselves, started to really see things grow. They really start to see that the international community really start to respond to them differently, as almost like working with them and really listening. Like what Brad said, they really do listen to what it is that you are asking for, and being very specific and strategic in those requests as well. Okay. Yeah. Okay. All right. Last week,
I discussed this similar topic with attorney Morton Sklar. He suggested that the Khmer people should do more and take different steps. Brad, can you share your thought? Can you tell them what exactly they must do from now on if they want to see a real change in their country? Well, one thing I'd love to see in this next week is an op-ed. Okay. Sorry? Yeah, you said next week. Okay. Yeah, sometime in this next week, because this is when people are paying attention to Cambodia. I'd like to see an op-ed with a Cambodian name as the author in every major democracy, talking about the situation in Cambodia and what that country can do. So something in Australia, something in France, something in the UK, something in Canada, the United States, Japan, South Korea, every country that has some, Thailand, of course, Indonesia, Malaysia. Yeah. This kind of public commentary is really important. And actually, a lot of major news organizations now prefer to get op-eds from people from that country than people like me. Okay. So it used to be really easy for me to place an op-ed in the Washington Post or New York Times. And now one question I have is there a Cambodian who you think could write the same kind of piece? So I think that would be important. It's a good sign of widespread interest. I think letter writing, like Tavia is saying, joint letters are quite useful, but individual letters are also really important. Okay. And they should not say, "Oh, please save Cambodia." That is not going to impress anybody. They should have a very clear list of policy recommendations. The governments who receive these letters will know the situation in Cambodia is bad. They know it's a one-party state. They know these were fake elections. They're going to be thinking to themselves, what can or should we do? And it would be very important for these kinds of letters to come across as thoughtful and sophisticated. And to Tavi's point, not begging them to be to save the country, but telling them that you are a democracy, you have signed up to international human rights standards. We expect you to do the following things. Okay. All right. Thank you, Brad. That's a good idea. That's why we have you here today. A few senators last week successfully inserted an amendment to fiscal year 2024 Foreign Operations Bill, conditions foreign assistance on the release of Thierry Seng and other prisoners of conscience. Amendment to Section 7031C bans entry visa on officials from the Royal Government of Cambodia. Tavi, has your group been supportive of it, and other bills such as the S-831, known as the Transnational Repression Policy Act? Yes, before I answer that, I do want to mention to tag onto what Brad said about the letter writing. In the next several weeks, our group is going to be running meetings to prepare for like letter writing parties in the community, so that respective leaders in their communities can also reach out to us, and we will provide very specific templates to help guide them in how to write and the different addresses that they should and can be connecting to, that they should really be sending these letters to. So if they are encourage this, and if they are interested in being a part of this party, this letter writing, please contact us. And I can give the email at the end. But to answer your question, we've never worked on the bill before, but we do plan on working on it now. This is simply because we were more focused on reaching out to at more of the international level, and then kind of coming downward. So this is something, yes, that we are working now. Okay, that's great. Okay, anything else you'd like to add, Tavi? No. Okay.
The CPP has spread. Oh, I'm sorry. I'm sorry. You're right. It was the transnational repression. Yes. This is very, very new, and this was brought to my attention about some of the in our community. There are threats taking place here in the United States. So we did promise on the 16th of July in Long Beach that our group would help to create kind of like a hotline or a place where the community can feel safe to report their threats or their concerns, and we can work with them regarding this serious situation. Okay, so S831 and also Brad just mentioned the Cambodia Democracy Act should be, resuscitated, I would say, for a lack of a better term. Okay, the CPP has spread its wing using its ill-gotten wealth to set up youth networks in the United States, Canada, Australia, New Zealand, Japan, South Korea, Malaysia, and Thailand. In the U.S., its party youth wing, directed by Hun Manet from the Central Committee, has divided the United States in regions, North, South, East, West, Central, and recruited U.S. citizens to support the ruling party. Brad, what can the Khmer community here in the United States do to counter its influence? Well, I mean, this is really pretty simple in that that structure that's been set up, which is probably at the advice of China, I'm not sure, but the Chinese have been doing this for years in the United States. It sounds very much like what China is doing, and they probably advised the Cambodian government to do this. That group is not motivated by love of the ruling party of the CPP or Hun Sen. It's motivated by self-interest. Yeah. There's money changing hands. There's favors being exchanged. There's business opportunities that are available inside Cambodia for people who get deeply involved. And on the other side is most Cambodians who are living in the United States, most Cambodian Americans, are completely opposed to one-party rule in Cambodia. So, basically, you can outnumber them, but it requires organization. It requires working together. It requires moving past old rivalries. It's very, very disappointing to me to see still in the Cambodian American community or in the Cambodian diaspora globally, still too much infighting, too much positioning for power that doesn't really exist. Because, by the way, when you're out of power or living overseas, you don't really have any power. So what are you fighting over when you're fighting? No, there's no point to it. You save that for when you get back home. Fighting along party line. Party lines, personal lines, old, I'm older, I have more, right to talk than a younger person. And by the way, it's really important to get younger people involved. I did speak at the July 16th event that Tavi organized in Long Beach. Yeah. And it was my honor to speak there, but there were very few young people in the audience. And it's very important that younger people are welcomed in, are invited in, welcomed in, and then empowered. Not treated as young people, but treated as equals. But also, when there are cases of intimidation or violence, they need to be reported to the police. Just yesterday, a Burmese national was convicted in New York of threatening a Burmese diplomat and is going to receive a significant prison sentence. And it was very important that those threats that were made, and it looks like it was maybe an assassination plot, but at least a plot to physically harm him. That shut down not just this particular case, but it sounds like a whole group of Burmese who were doing, I think, similar things to what I heard in Long Beach people saying was happening in the Cambodian community, where people were receiving threats. And where the CPP is trying to extend its reach outside of the Cambodian borders into the United States. U.S. law enforcement authorities will take that very seriously if these incidents are reported. Right. Okay. That's why one other step is that we should support the Senate bill S831. You told the Cambodia Daily a couple of weeks ago
on July 16, I believe, in California, our colleague Nang Sarada, that Hun Sen cannot transfer his power to Hun Manet. And now Hun Sen said he is going to give his son the power, the office, I guess, on August 22nd. So what is your thought about that now? Yeah, he's still not transferring power. He said, the quote I read was, "I will still control politics." So I think what he's basically saying is, I don't want to have a full-time job anymore. I want to have a part-time job. Right. But in my part-time job, I'm still going to have exactly the same salary and benefits and the same power as I used to. I think I'd love that, by the way. We all would love to get a part-time job instead of the full-time job we have with the same salary and power. He's still going to run the country, and he's just going to do it from a different place. And he's going to use his puppet, his son, and Hun Sen's going to pull the strings. He's going to tell him whether to turn left or turn right, whether to say it's daytime or nighttime. And it will be interesting to see over time whether Hun Manet outgrows that, or whether he will continue to salute his father and do whatever Hun Sen says. But in the short term, I don't expect there to be any significant change. I mean, I do expect Hun Manet to be less disgusting in public. I mean, Hun Sen is a truly horrible, disgusting human being in so many ways, but including in how he talks. He's incredibly rude, threatens people, threatens governments. He curses. My guess is Hun Manet will come across as more of a businessman kind of personality, and things will appear calmer. If that can translate into policy and into government behavior, if it means there'll be fewer killings, that the police will be restrained, that the army and the gendarmerie will be restrained, there'll be fewer land grabs, etc., that would be great. But I don't think we have any reason to expect that. Hun Manet has not signaled in any way that he disagrees with anything his father has ever done. Right. Okay. All right, Brad. My other question is, the United States has done, taken a few steps, extra steps, to try to show autocrats around the world, including Hun Sen in Cambodia, that if you don't do this, you keep doing the same thing over and over, violating all the norms and human rights and democracy, you will get punished. Now, do you think the United States is going to punish these autocrats the way they talk, or a lot less? Well, the Transnational Crime Act that you talked about, if it just stops at visa denials, it's not going to make a big difference. What the U.S. has to do to go after dictatorial and corrupt leaders is to go after their money, because almost all of them have significant assets that were obtained through corruption, parked in banks around the world. Right. There has been a move at greater transparency among banks. There's a lot of moves at the level of the International Monetary Fund and the World Bank, the OECD, which is based in Europe. I've had discussions for years about more transparency so that criminals can't hide their assets, and these people who these dictators are criminals. And so I would like to see that law include very clear provisions on the U.S. government's obligation to identify and seize illegally obtained assets. Of course, people accused at that point should have due process and be able to show that their assets were legally obtained. Right. But I don't think any very, very wealthy Cambodian could possibly make that case, because it has simply been impossible in Cambodia to become someone who has $100 million or more, and there are many Cambodians now who have that kind of money, without being involved systematically in corrupt activities. Simply because the Cambodian economy isn't big enough to create that kind of wealth on its own. So that's what they have to do, and the question is, will they do it? And that's where Cambodian letter writers and advocates can make a difference. Talk to your elected officials, write to the State Department, write to the U.S. Treasury, tell them why this is important. Okay.
Okay. But don't you think when it comes to freezing assets, money, bank account, things like that, we have the Magnitsky Act, accountability or Global Magnitsky Act, that would take care of the account, freezing, right? I wish it were doing that. I can tell you that we published the Dirty Dozen report at Human Rights Watch. Right. I've seen that. Yeah, and Human Rights Watch. We expected that, based on what U.S. government officials told us, that almost all of those people would be sanctioned, including their assets. And we're finding that what happens is that even if the State Department is in favor, the Treasury Department moves very, very, very slowly. And sometimes I think that they just don't care. I think a lot of U.S. Treasury officials don't know where Cambodia is on a map, because a lot of Americans aren't very internationally focused. Right. And so they don't they're not under any pressure, and so they prioritize other things. So this is a kind of a conversation about how government works and fails. But what we need is a clearer policy direction from the White House, from the State Department, about using the Magnitsky Law. But also, I think there needs to be more clarity in the law about what the obligations are of the United States government. Not just that it's an option to do this, but it's an obligation. Okay. Before I turn to Tavi, I'd like to follow up one question with you, Brad. From your experience in Cambodia, an old hand in Cambodia, what are the embassy staff, diplomats in Cambodia doing? Well, you have a variety. I mean, my experience has been that the tragedy has been that we've never had all the embassies and all the ambassadors on the same page at the same time. In other words, there are always some ambassadors and some diplomats who are doing a lot for the Cambodian activist community, working for democracy, supporting a free and independent media, while there are others who are simply trying to curry favor with Hun Sen and the leadership of the government. There's a term in that diplomats use. It's called local-itis. So some kind of disease has the word itis at the end, like hepatitis. Local-itis is a disease when diplomats decide that they are local political actors and want to be popular locally, when that is not their job. The job of a diplomat is to represent their country's interests, and in Cambodia, those interests largely are about democracy and human rights, since there's a very modest amount of economic and security issues in Cambodia. There's another itis called client-itis. So when the diplomats sometimes think that the leader of the host government is their client. And we've seen that. We saw that in the 1990s with the coup, where a number of diplomats, Ken Quinn, the U.S. ambassador, I remember that quite well. Ambassador, the Canadian ambassador, Gordon Longmire, the Australian ambassador, Tony Kevin, all of whom knew that Hun Sen was a violent, murderous person. They all said that to me. But after the coup, they decided to defend what they saw as their client, the Cambodian leader, instead of the Cambodian people, because they had concluded that the strong man was going to win, and it was in their country's interests to defend the strong man. So to answer your question, it's a mixed picture. There have been some very brave, strong ambassadors. William Todd, the U.S. ambassador in 2013, worked very hard to bring Sam Rainsy back before the election, and he succeeded. And Hun Sen, as you know, attacked William Todd all the time. But most of the time, we've had very weak diplomacy inside Cambodia, unfortunately. Right. Okay. The last question, not last, but this question is from our viewer. China's President Xi Jinping applauded Hun Sen's victory and vowed to continue close cooperation, support. What would happen to the Khmer people, to the people, the benefit of the Khmer people, if China is really, deeply continuing to support the regime, or even Hun Manet, his son? Is this for me or for Tavi? Yeah, please, Brad, for you. Look, I mean, China is a very negative
influence in Cambodia, and it controls much of the economy. Hun Sen has given Chinese investors a green light to operate wherever they want, almost. Occasionally, some Chinese company goes too far, it makes the news, and the Cambodian authorities slap their wrists or even occasionally arrest them for bad behavior. But there are people who believe that Cambodia is becoming an economic province of China. And in parts of the country, like Sihanoukville, I think that's probably a fair. And Kokong, that's a fair way of putting it. It's causing a lot of resentment in Cambodia among Cambodians. It's also the same in other countries around Southeast Asia. One of the reasons that people in Burma have risen up time and again against their leadership is because China has too big a footprint in the country. But I mean, of course, Xi Jinping applauded the fake election of Hun Sen and the CPP because China doesn't even have elections. China doesn't value elections. It doesn't want democracies in the region. It's quite hostile to democracies in the region because it sees democracies close to China as a threat to the Chinese leadership. Let's remember that it was, I think, in 2012 when Cambodia was the chair of ASEAN that Hun Sen made a break with Vietnam. And sided with China over the South China Sea, and that provoked real anger from Vietnam and other members of ASEAN. And that relationship has been closer and closer ever since. Hun Sen has basically said, China has my back, China will protect me and my leadership, and in exchange, I will do what they want. And so Cambodia is an automatic vote for anything that China wants at the United Nations, for example. And so that relationship is, in my mind, extremely negative for Cambodia. And any sensible government in Phnom Penh would want to broaden the relationships to not be so dependent on one country, because at some point China can decide to drop Cambodia, or it can move on and think it's not a priority. It can pull its investments and destabilize the Cambodian economy. So Hun Sen has basically handed over a lot of sovereignty to China, economic sovereignty, and then of course there's the dispute about the military base. In exchange for a promise to support his continuation in power. Okay. All right, TV. I'm sorry to keep you waiting. We have heard, tough talks about punishing autocrats like Hun Sen and others for violating human rights and, destroying democracy. Don't you think talks are just talks and may become double talks? TV? You're asking me, what do I think about talks? Yeah. Okay. The United States has come out strongly, rebuking the election results and things like that. And we have heard about, legislations and maybe executive orders banning entry visa or something like that, or trying to find some, hidden asset from these people. But then it's talk. And we haven't seen, really action as much. So my question is, we've heard about tough talks, about punishing autocrats like Hun Sen and other people for violating human rights and destroying democracy. So don't you think talks are just talks and maybe double talks at times? I think that it's, first, I think not only one of the things that our community needs to work on is understanding diplomatic language. So sometimes if we don't hear things in how we want to hear it, we think that it's dumb and then we throw it away, right? But it's not. Sometimes when these statements come out, it is an opportunity. It is an open door that they're providing us to walk towards. So even though, we have to understand, this is how I look at things. I look at things as we're lucky that they're offering opportunity for us, and that it is our duty to go after it.
So they talk, but if we're not going to demand it, we're not going to follow through with it, it's also not their fault. It's our fault. And we really need to take initiative to take that talk to the next level. Okay. So, all right, to just not keep the talking. So we have to move beyond that. Okay, Brad just mentioned that there are diplomats working at our embassy in Cambodia. Some of them, try to be helpful to the activists, environmental activists, human rights activists, political activists. There's some diplomats who perhaps try to curry favor with the ruling elite. So we know all that. So they are not the same. Okay. Cambodia is not really in their focus land as much. Brad, we talked to attorney Morton Scholar last week. Reminded us not to rely too much on our government here in the United States. Do you think the Biden administration may alter policy course toward Cambodia this time around after the election, or you think it's business as usual when the dust settles? Well, I'll tell you what my fear is. My fear is that they're going to see Hun Manet being named as prime minister as a false dawn. They're going to see it as a new dawn. And I think, of course, it's a false dawn because he's simply going to do what his father says. Right. And they're going to be telling people, give him time. Let's see what he does. But they should remember what Hun Sen said. I will still control politics. So I think we're going to see a split. I think the current U.S. ambassador, Patrick Murphy, is very soft. Yeah. I would not expect him to come out strong after this election. He has told me years ago that the U.S. just had to work with Hun Sen because he was in power. This is before he was ambassador. Okay. Yet I think there will be members of Congress and there'll be other smarter people in the State Department who will see that this is actually a good opportunity to press Cambodia because things are going to change over time in Cambodia. And Cambodia has embarrassed itself now in 2 consecutive electoral exercises by having fake elections with no opposition, no independent media on the ground, right. And a rubber stamp parliament that results. So I think what Tavy is saying is right. I mean, it's up to all of us to push the Biden administration to take advantage of this opportunity in this moment, right, to review its policy and strengthen it, because what they've been doing over all these years of basically issuing what you said earlier, kind of double talk statements, on the one hand sounding tough, on the other hand not acting, has had almost no impact. And so the question is for them, how much do you care about Cambodia? That's the question I ask them. Right. And I think it's a fair question to ask, given the United States' long historical responsibility for what has happened in Cambodia. And what are you going to do differently so that we don't have the same outcome? Okay. All right. Other question. Hun Sen pledged to transfer, or give off his office, his government to his son. So his son is going to become the head of government. Whether he has power or not, we don't know. In that case, will Hun Sen lose his immunity, and can the French court, arrest him? So he also, I believe, correct me if I'm wrong, has said that he would become the president of the Senate. And I think if he becomes a senator, I think he will claim diplomatic immunity. Okay. That will be up to the French government to whether they respect the position of a senator in Cambodia, which is an undemocratic position. Right. And would allow Hun Sen to travel on a diplomatic passport.
I think, as you know, I testified in that case in Paris a number of years ago now. Right. And the case was brought by Sam Ranzi for the March 30, 1997 grenade attack, which killed 16 people. Right. Across from the National Assembly building at the time. Yes. And the judge made very clear findings that Hing Bunhing was responsible and that he had acted on orders from Hun Sen. And so therefore Hun Sen was responsible. And they've offered to give Hun Sen his day in court. And Hun Sen often threatens lawsuits, and in some cases has had the Cambodian government file lawsuits. But he has, of course, not agreed to show up in Paris and contest the allegations because he knows exactly what happened on that day, that he ordered a plot to kill the leader of the opposition, and instead killed many other people. So the French government, after receiving the decision of the judge in Paris, delayed for a couple of years passing on the arrest warrant for Hing Bunhing and Hun Sen through the French embassy in Phnom Penh. This is what I was saying earlier. Some diplomats think their job is to protect the local host government. Right. And finally, the Ministry of Justice and the Ministry of Foreign Affairs in France agreed to give Hing Bunhing the arrest warrant and the findings of the court. Hing Bunhing has ignored that. But they refused actually to give it to Hun Sen because they said he had diplomatic immunity as head of government. So now that he's not head of government, to get back to your question, he should be available for passing this summons, this warrant, arrest warrant, from the French embassy to him in Phnom Penh. And then, of course, he will only be subject to the jurisdiction of the French authorities if he ever enters the European Union territory. And of course, that should be one of those things that the Cambodian community is asking in the letters we're talking about, or the op-eds we're talking about writing. They should be approaching the French authorities and saying, look, on August 22, when Hun Sen is no longer prime minister, no longer head of government, we want your embassy to serve that arrest warrant that they served on Hing Bunhing, and also make it known publicly that they have done so. Okay, one last question for Brad, okay, from our viewer. Will Cambodia be a step or one step into North Korea, like, the form of a government dictatorship in the future, Brad? No, there's no chance of that. There's no reason to think that. I mean, it's sort of like when people say, oh, the Khmer Rouge are coming back, or Hun Sen is the Khmer Rouge. Well, of course, he was a member of the Khmer Rouge, but this is not the Khmer Rouge regime. This is not the North Korean regime. This is a modern, corrupt kleptocracy. Kleptocracy. Yeah, that's in power because they're afraid of losing their money and privilege and wealth, because they have access and control over the army and police. There are lots of governments around the world, unfortunately, that are a dictatorship like Cambodia. Cambodia, in my view, is one of the worst, but North Korea is a whole different level, and I would not compare it to North Korea. Okay, all right. Let's hope that Cambodia will not head that direction. Okay, Tavi, one last appeal. I would like you to share your thought, your experience, and your appeal to the Khmer community, the Khmer diaspora around the world. What would you like to see them do? I have been told a lot that the Khmer community has lost a lot of hope, but they should. No. I've been told that a lot of the Khmer community has lost hope, and I would like to tell them that there's no need to lose hope, because they have barely. No, I mean, realistically, there's so much opportunity that they also have not
have touched, have explored. So this is, in my opinion, really a great time for the community to mobilize together from all different countries and from different groups, especially with our community in country that are very limited to or restricted almost to being able to voice their concerns and opinions. So it's very critical now that we are also being that voice for them and we are advocating on their behalf. So I would say now this is a good time for us to work together, and there's many open doors. We need to look at that as a positive thing, and there's a lot of work that needs to be done. But also, I mentioned that at the end of this, I would give the contact for them who want to get involved and that wants to mobilize their community to be part of this international effort that we are doing, or even if they want to reach out to congressmen and senators here in the U.S., be a part of the UN, to email us at hello@savecambodia.org. Hello. Hello. Yes. Okay. All right. Well, Tavi, thank you very much for your time. And Brad, thank you very much for sharing your thought, your experience with us. And we love to have you back at some point. And I remember your recommendation that you want to see perhaps in the next week or so some new action taken by the Khmer community representatives or leaders around the country or abroad. For now, thank you and wish you all the best. Thank you very much. Thank you, Brad. Thank you, Tavi. Take care. Welcome. Thank you. All right. Brad is Director of Climate Rights International, CRI, and Tavi is the Director, Save Cambodia, Inc., and an active participant in the UN dialogue or consultative group. She is working with some Khmer communities on Khmer issues. លោកអ្នកនាងទស្សនិកជនជាទីមេត្រីយើងខ្ញុំសូមអរគុណចំពោះការតាមដានស្ដាប់កិច្ចសន្ទនាសភាជាមួយនឹងលោក Brad Adam នាយកអង្គការសិទ្ធិបរិស្ថានអន្តរជាតិនិងកញ្ញា Sin Tevi នាយិកាអង្គការខេមរៈសង្គ្រោះឬហៅថាសង្គ្រោះកម្ពុជា Save Cambodia អំបញ្ញមិញនេះខ្ញុំសូមសង្ខេបនៅខ្លឹមសារជូនទស្សនិកជនយើងថាជាបឋមមុននឹងសង្ខេបជូននៅខ្លឹមសារយើងខ្ញុំមិនមានពេលគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីនឹងបកប្រែអ្វីដែលលោក Brad Adam និងកញ្ញា Sin Tevi មានប្រសាសន៍ទាំងស្រុងនោះទេបើសិនជាចង់ជ្រាបច្បាស់ពីព្រោះមានន័យច្រើនហើយន័យល្អៗណាស់ដែលពលរដ្ឋខ្មែរដែលយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងរឿងជោគវាសនាជាតិមាតុភូមិគួររកអ្នកណាដែលចេះអង់គ្លេសបកប្រែឲ្យស្ដាប់នៅខ្លឹមសារទាំងអស់នោះខ្ញុំសូមជូនតែចំណុចសំខាន់មួយចំនួនដែលលោក Brad Adam និងកញ្ញា Sin Tevi មានប្រសាសន៍ទី1ចំណុចសំខាន់គឺនៅត្រង់ថាការបោះឆ្នោតបានប្រព្រឹត្តទៅហើយចប់ហើយរួចរាល់ហើយយើងដឹងថាអ្នកណាឈ្នះអ្នកណាចាញ់ហើយសួរថាតើការបោះឆ្នោតនឹងមានខ្លឹមសារយ៉ាងណានោះលោកបានបកស្រាយថាមិនមែនជាការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងទេគឺជាការបោះឆ្នោតជ្រើសរើសយកមនុស្សគេហៅថា selection ណាវាផ្ទុយពី election បាទហើយយើងដឹងថាការបោះឆ្នោតហ្នឹងវាអត់ត្រឹមត្រូវវាអត់យុត្តិធម៌វាមិនមានភាពស្របច្បាប់ទេដូច្នេះការបង្កើតរដ្ឋាភិបាលមួយក៏វាដូចជាមិនស្របច្បាប់ដែរហើយជាពិសេសទៀតនោះគឺថាការប្រគល់អំណាចប្រគល់មិនមែនអំណាចទេប្រគល់មុខនីតិទៅឲ្យកូនច្បងរបស់លោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនទៀតថាជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីប៉ុន្តែលោកបានប្រកាសប្រាប់គេឯងក្តែងហើយថាគាត់នៅមានអំណាចពីក្រោយមើលពីក្រោយជាប់ជានិច្ចដូច្នេះអំណាចនៅលើគាត់ដដែលគេហៅថាគ្រាន់តែដូរមនុស្ស
លោកអស់កម្លាំងពេកទៅលោកដូចថាធ្វើការច្រើនពេកទៅហើយដូច្នេះហើយសូមសម្រាប់បានគេថាមិនធ្វើការពេញពេលពេញម៉ោងទៀតទេគឺធ្វើការតែពាក់កណ្ដាលម៉ោងពាក់កណ្ដាលពេលទេប៉ុន្តែមានផលប្រយោជន៍មានអំណាចទាំងក្នុងដៃទាំងស្រុងនៅពេលហ្នឹងសួរថាធ្វើយ៉ាងម៉េចពីសប្តាហ៍មុនយើងបានជជែកជាមួយមេធាវី មករជ ដែលលោកបានរំលឹកថាខ្មែរខ្លួនឯងត្រូវតែធ្វើកិច្ចការងារដោយផ្ទាល់ដៃកុំចាំបរទេសណាមកពីណាមកធ្វើនោះហើយលោក Brad Adam ក៏មានប្រសាសន៍ដូចគ្នាដែរគឺថាពេលខ្លះគេនិយាយថាប្រទេសកម្ពុជាមិនមែននៅក្នុងគេហៅថាក្រមប្រទេសដែលគេត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់មុនគេបង្អស់នោះទេគឺវានៅលេខទីប្រមាណយើងមិនដឹងដូច្នេះហើយវាមិនមែនជារឿងដែលថាចាំបាច់តម្រូវទៅឲ្យគេចាត់វិធានការក្នុងរឿងអីមួយភ្លាមៗហើយលោកមកតស្កឡលោកមានប្រសាសន៍ថាកុំឲ្យផ្ញើវាសនាលើសហរដ្ឋអាមេរិកពេកពីព្រោះអីនិយាយខ្លាំងៗចឹងដែរប៉ុន្តែដល់ទីបញ្ចប់ទៅមិនសូវជាធ្វើអីប្រហែលទេប៉ុន្តែអ្វីដែលអាចកែប្រែស្ថានភាពនោះបានគឺខ្មែរម្នាក់លោក Brad Adam បានទទូចថាសុំឲ្យខ្មែរម្នាក់ឈ្មោះជាខ្មែរហ្នឹងសរសេរលិខិតទៅខាងនេះទៅខាងនោះតាក់ទងទៅខាងនេះទៅខាងនោះកុំឲ្យគាត់ជាឈ្មោះអាមេរិកកាំងហ្នឹងទៅសេជំនួសវាមិនមានទម្ងន់ដូចខ្មែរខ្លួនឯងទេប៉ុន្តែត្រូវចេះសរសេរដែរសរសេរទៅកាសែតផងសរសេរទៅតំណាងប្រទេសមួយនាំគ្នាសរសេរទៅតាមលទ្ធភាពដែលអាចធ្វើទៅបានមួយវិញទៀតសមាជិកសភាតំណាងរាស្ត្ររបស់យើងរៀងខ្លួននេះនឹងសមាជិកព្រឹទ្ធសភាក៏យើងគួរតាក់ទងដែរពីព្រោះមានច្បាប់នៅក្នុងសភាមួយចំនួនដែលនៅស្ទះនៅក្នុងអត់ចេញទៅណាមកណាទេពីព្រោះអីមិនមានអ្នកណាចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងក្លាដូច្នេះហើយបើយើងជាខ្មែរយល់ឃើញថាច្បាប់ហ្នឹងវាមានប្រយោជន៍ដល់ប្រទេសកម្ពុជាយើងគួរតែនាំគ្នាជួយជំរុញឲ្យច្បាប់ហ្នឹងចេញជាច្បាប់សញ្ញេដោយប្រធានាធិបតីមកហើយคล้ายជាច្បាប់ជាធរមានទៅអានឹងបានប្រធានាធិបតីត្រូវតែអនុវត្តហើយមួយវិញទៀតនោះគឺថាលោកថាច្បាប់ទាំងឡាយដែលធ្វើឡើងក៏តម្រូវឲ្យមានដូចថាកុំឲ្យទៅសេមកគ្រាន់តែនិយាយថាយើងនឹងមានជំរឿសអាចធ្វើចេះធ្វើចោះបានឲ្យវាคล้ายទៅជាកាតព្វកិច្ចរបស់រដ្ឋការរបស់រដ្ឋាភិបាលដោយឧបមាថាបើប្រសិនណាជាមានច្បាប់មួយចេញច្បាប់លេខ S 831ដែលហាម5ដូចថាដាក់ទោសទណ្ឌដល់ជនណាដែលហ៊ានមកគំរាមកំហែងពលរដ្ឋអាមេរិកកាំងនៅលើទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកហើយនឹងពលរដ្ឋអាមេរិកកាំងដែលចេញដំណើរទៅប្រទេសណាមួយនោះអានឹងច្បាប់ហ្នឹងគេនឹងអាចផ្ដន្ទាទោសបានបើសិនណាជាคล้ายជាច្បាប់ហើយប្រធានាធិបតីត្រូវតែអនុវត្តបើមិនដូច្នោះទេច្បាប់វានៅតែជាច្បាប់ហើយវាដូចជានៅតែលើក្រដាស់ដដែលនឹងរឿងមួយទៅហើយកញ្ញាសិនធីវីក៏បានវាប្រសាសន៍ប្រហាក់ប្រហែលគ្នាដែរថាពេលខ្លះខ្មែរយើងចូលចិត្តធ្វើការតលតែយើងឮពាក្យថាគេគ្រប់គ្រងយើងទាំងស្រុងមកបានយើងសប្បាយចិត្តពេញចិត្តនឹងគឺថាគ្រប់គ្រងពេលខ្លះយើងត្រូវសិក្សាអំពីខ្លឹមសារអត្ថន័យនៃពាក្យការទូតខ្លះជួនកាលគេអត់និយាយចំទេក៏ប៉ុន្តែវាមានន័យថាយើងត្រូវយើងអាចនឹងធ្វើកិច្ចការអ្វីមួយបានជាមួយនឹងពាក្យពេចន៍ដែលគេបានបញ្ចេញមកនោះដូចជាបង្ហើបឲ្យតម្រុយគេមិនអាចនិយាយចំបានដូច្នេះយើងគួរគិតគូត្រេះរិះពិចារណានៅលើខ្លឹមសារពាក្យពេចន៍ទាំងឡាយដែលមន្ត្រីក្តីនិយាយហើយនឹងការសរសេរចេញមកឲ្យយើងធ្វើការឲ្យជិតស្និទ្ធជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលក្រសួងការបរទេសក្រសួងហិរញ្ញវត្ថុដែលមានភារកិច្ចតាមដានពួកអ្នកលាក់លុយកខ្វក់ហើយនឹងអ្នកដែលមានធនាគារលាក់លៀមប្រកាសលុយដែលបានមកពីប្រភពមិនស្អាតស្អំនោះគេនឹងអាចរៀបរកហើយតែយើងជួនកាលកិច្ចការគេច្រើនដែរគេអត់បានដឹងហើយបើយើងដឹងយើងក៏គួរតែសរសេរឲ្យគេដឹងគេចាត់ការឬមិនចាត់ការយ៉ាងណាក៏យើងបានធ្វើយើងកុំនៅស្ងៀមបើសិនជាយើងចាប់អារម្មណ៍ក្នុងរឿងទាំងអស់នោះបន្តមកទៀតរឿងដែលយើងចោទសួរមួយទៀតគឺរឿងដែលបណ្ដាញគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលគេហៅថាក្រមការងារយុវជនបកប្រជាជនកម្ពុជានោះបានពង្រីកសាខារបស់ខ្លួននៅទូទាំងសហរដ្ឋអាមេរិកកាណាដាអូស្ត្រាលីនោះជារឿងមួយដែលខ្មែរសហគមន៍ខ្មែរទាំងមូលអាចធ្វើបានគឺថាយើងកត់ត្រាទុក
ហើយកញ្ញាសិនទេវីបានមានប្រសាសន៍ថាឥឡូវយើងបង្កើត hotline មួយបានស្គាល់ថាមានលេខ800បាទ800ឬក៏877ហ្នឹង887សម្រាប់ទទួលកត់ត្រាទុកជាភស្តុតាងជាឯកសារជាទឹកតាងបើសិនណាជាមានការគម្រាមកំហែងឬក៏ការបំផិតបំភ័យបែបណាមួយពីក្រុមអ្នកគ្រប់គ្រងការពីបកប្រជាជនកម្ពុជានៅក្នុងទឹកដីសហរដ្ឋអាមេរិកហើយបើសិនជាមានការគម្រាមកំហែងផ្ទាល់សូមឲ្យរាយការណ៍ទៅប៉ូលីសទៅអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចមិនត្រូវនៅស្ងៀមលាក់លៀមហើយបញ្ហាធំមួយនោះគឺថាមានខ្មែរយើងលោកកញ្ញាសេងសិនទេវីថាមានខ្មែរយើងមួយចំនួនណានោះហាក់បីដូចជាអស់សង្ឃឹមនៅក្នុងរឿងដែលថាចង់ផ្លាស់ប្ដូរឃើញការផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាពេលនេះគឺជាពេលដែលខ្មែរគួរធ្វើការជាមួយគ្នាលោកប្រាប់អាដាមបានបញ្ជាក់ហើយថាលោកឆ្ងល់ដែរពេលលោកឮថាខ្មែរនៅតែប្រកែកគ្នាឆ្លោះគ្នាដណ្ដើមនេះដណ្ដើមនោះមានដណ្ដើមអំណាចឬក៏ដណ្ដើមលៀបសក្ការៈនោះលោកថាពេលខ្លះលោកអត់ឃើញមានលៀបសក្ការៈលោកអត់ឃើញមានអំណាចអីផងមិនក៏ដណ្ដើមគ្នាបន្ទាប់មកទៀតអ្នកដែលទៅចូលរួមគ្រប់គ្រងរបបផ្ដាច់ការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាលោកថាគ្រាន់តែជាការដែលស្វះស្វែងលោករកលៀបសក្ការៈផ្ទាល់ខ្លួនទេមិនមែនជារឿងដែលគិតគូរអំពីផលប្រយោជន៍រួមផលប្រយោជន៍ជាតិមាតុភូមិនោះទេខ្ញុំសូមសង្ខេបរឿងដែលសន្ទនាអំបញ្ញមិញត្រឹមប៉ុណ្ណឹងគ្រាន់តែសូមបញ្ជាក់ថាមិនត្រូវអស់សង្ឃឹមទេហើយពេលវេលានេះយើងដឹងថារដ្ឋាភិបាលនឹងអត់ស្របច្បាប់ទេការបោះឆ្នោតនឹងជាការបោះឆ្នោតคล้ายៗទេដូច្នេះហើយជាឱកាសដែលខ្មែរអាចរួបរวมគ្នាបានយករឿងនឹងមកជជែកជាមួយនឹងតំណាងប្រទេសរបស់ខ្លួនរៀងៗខ្លួនបើយើងនៅស្ងៀមគេក៏នៅស្ងៀមដែរគេមានបញ្ហារបស់គេរាប់រយចម្ពោះដូច្នេះហើយបើគេស្ងាត់បើយើងស្ងាត់គេក៏ស្ងាត់ដែរបាទខ្ញុំសូមបញ្ចប់ត្រឹមប៉ុណ្្នឹងហើយសូមជូនព័ត៌មានប្រចាំថ្ងៃជាបន្តទៅទៀតមុននឹងបញ្ចប់កម្មវិធីបាទអ្នកប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមបានចេញប្រតិកម្មរិះគន់គណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតដែលប្រកាសមិនចាត់វិធានការទៅលើសកម្មជនគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាឈ្មោះលោកខាន់ច័ន្ទសុផលទោះបីបុគ្គលរូបនេះបានបំភ័យនិងបង្ខំពលរដ្ឋឲ្យទៅបោះឆ្នោតក៏ដោយបើតាម Facebook ឈ្មោះសវណ្ណរនគេបានសរសេររិះគន់ថាអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាធ្វើខុសហើយសុំទោសវិញពួកគេរួចពីសំណាញ់ច្បាប់ប៉ុន្តែបើអ្នកមិនគ្រប់គ្រងគណៈបកប្រជាជនវិញពួកគេជៀសមិនផុតពីការជាប់គុកនិងការពិន័យជាប្រាក់នោះទេសកម្មជនការពារសិទ្ធិមនុស្សលោកសាន់ម៉ាឡាបង្ហាញការហួសចិត្តក្រោយពីគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតឆ្លើយតបថាគ.ជ.បបានចាត់វិធានការច្បាប់លើលោកខាន់ច័ន្ទសុផលបន្ទាប់មកថាបានលុបវីដេអូចោលនិងសុំទោសជាសាធារណៈរួចហើយលោកចាត់ទុកការអនុវត្តច្បាប់របស់គ.ជ.បថាមានស្តង់ដារ2ចំណែកសកម្មជនគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យមូលដ្ឋានលោកអានវិចិត្របានសរសេរលើ Facebook ដែរថាទោះបីច្បាប់គឺជាច្បាប់ក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែលោកថាច្បាប់នេះមិនបានអនុវត្តទៅលើបកពួកក្រុមខ្លួនវិញនោះទេខណៈអ្នកប្រើប្រាស់បណ្ដាញសង្គមផ្សេងៗទៀតក៏បានបញ្ចេញប្រតិកម្មស្រដៀងគ្នាដែរដោយចាត់ទុកការអនុវត្តច្បាប់ពីគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតថាមិនឯករាជ្យស្ថិតក្រោមឥទ្ធិពលគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាការចេញរិះគន់ពីប្រជាពលរដ្ឋនិងសកម្មជននយោបាយនេះធ្វើឡើងក្រោយពីគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតរាជធានីភ្នំពេញគណៈកម្មាធិការរៀបចំការបោះឆ្នោតរាជធានីភ្នំពេញក្រោមបញ្ជារបស់លោកហ៊ុនសែនបានលុបឈ្មោះថ្នាក់ដឹកនាំនិងសកម្មជនគណៈបកប្រឆាំងរួមទាំងអ្នកវិភាគសរុបជាង30រូបចេញពីបញ្ជីបោះឆ្នោតរយៈពេលចន្លោះពី20ទៅ25ឆ្នាំនិងពិន័យម្នាក់10លានរៀលក្រោមការចោទប្រកាន់ថាញុះញង់បំផ្លាញសិលឹកឆ្នោតចោលចំណែកសកម្មជននយោបាយខាងបកកណ្ដាលអំណាចលោកខាន់ច័ន្ទសុផលដែលបានចេញវីដេអូមួយកាលពីថ្ងៃទី20ខែកក្កដាដោយព្រមានថាគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតគ.ជ.បនឹងធ្វើកោសលវិច័យស្នាមក្រយ៉ាវដៃលើសន្លឹកឆ្នោតដែលត្រូវបានគូសខ្វែងចោលនិងស្រង់ឈ្មោះប្រជាពលរដ្ឋមន្ត្រីរាជការនិងកម្មករនយោជិតបញ្ជូនទៅឲ្យអង្គភាពរបស់ពួកគេដើម្បីដាក់ពិន័យសកម្មជននយោបាយបកកណ្ដាលអំណាចរូបនេះបញ្ជាក់ថាអ្នកគូសខ្វែងសិលឹកឆ្នោតនិងអ្នកដែលមិនទៅបោះឆ្នោតនឹងមានបញ្ហាកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរទៀតទៅថ្ងៃមុខដោយសារតែរដ្ឋាភិបាលដឹកនាំដោយគ្រួសារលោកហ៊ុនសែននឹងធ្វើការផាកពិន័យនិងចាត់វិធានការច្បាប់ដោយដាក់ទណ្ឌកម្មនានាទៅលើអ្នកដែលមិនទៅបោះឆ្នោតទាំងនោះទណ្ឌកម្មដែលលោកខាន់ច័ន្ទសុផលនិយាយបំភ័យប្រជាពលរដ្ឋដើម្បីបង្ខំឲ្យទៅបោះឆ្នោតដូចជាការធ្វើប្លង់ដីសម្គាល់ម្ចាស់កម្មសិទ្ធិឬពាក់ព័ន្ធនឹងការធ្វើដំណើរទៅបរទេសជាដើម
ទោះបីជាសកម្មជនគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាលោកខាន់ច័ន្ទសុផលលើកឡើងដូចនេះក៏ដោយប៉ុន្តែគណៈកម្មាធិការជាតិរៀបចំការបោះឆ្នោតកាលពីថ្ងៃទី24ខែកក្កដាបានប្រកាសមិនចាត់វិធានការច្បាប់ទៅលើលោកខាន់ច័ន្ទសុផលក្រោមលេសថាលោកខាន់ច័ន្ទសុផលបានសុំទោសជាសាធារណៈនិងដកពាក្យពេចន៍ដែលបាននិយាយលើ Facebook ចេញវិញហើយបើតាមកម្មករនៅប្រជាពលរដ្ឋដែលទៅបោះឆ្នោតបានលើកឡើងប្រហាក់ប្រហែលគ្នាថាពួកគេនៅតែបោះឆ្នោតកាលពីថ្ងៃទី23ខែកក្កដាឆ្នាំ2023ទាំងបង្ខំដោយបារម្ភខ្លាចអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានធ្វើទុកបុកម្នេញលើគ្រួសារនិងពួកគេគណៈអាជ្ញាធរភូមិឃុំបាននាំគ្នាដើរស្រង់ឈ្មោះនិងឃ្លាំមើលពលរដ្ឋណាខ្លះទៅបោះឆ្នោតចំណែកអ្នកខ្លះបង្ខំចិត្តទៅទោះបីមិនមានគណៈបកនយោបាយដែលពួកគេពេញចិត្តអ្នកសម្របសម្រួលផ្នែកអង្កេតនិងតស៊ូមតិនៃអង្គការ Conference លោកកនសវាងបានប្រាប់សារព័ត៌មានថាការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងតំណាងរាស្ត្រកាលពីថ្ងៃទីអាទិត្យទី23ខែកក្កដាអង្គការ Conference បានរកឃើញថាមានភាពមិនប្រក្រតីមួយចំនួនក្នុងនោះមានវត្តមានរបស់អាជ្ញាធរនិងភ្នាក់ងារសង្កេតការណ៍នានាដែលកត់ឈ្មោះអ្នកទៅបោះឆ្នោតនិងការមិនបិទកំណត់ហេតុផលលទ្ធផលបោះឆ្នោតតាមទម្រង់1102ឲ្យបានត្រឹមត្រូវតាមគោលការណ៍ដែលបានណែនាំជាដើមបរិះខ្លាំងខ្លាយអំណាចជិត40ឆ្នាំលោកហ៊ុនសែនប្រកាសលាលែងតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីកម្ពុជាកាលចាប់ពីថ្ងៃទី22ខែសីហាឆ្នាំ2023តទៅដោយលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងត្រូវក្លាយជានាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីបន្ទាប់ពីរដ្ឋសភាបើកកិច្ចប្រជុំលើកដំបូងគណៈមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គណៈបកកណ្ដាលអំណាចចាស់ៗក៏ត្រូវលាលែងពីតំណែងក្នុងជួររដ្ឋាភិបាលផងដែរមេដឹកនាំខ្មែរក្រាញអំណាចអតីតកម្មាភិបាលខ្មែរក្រហមត្រកូលពីឪពុកត្រកូលលោកហ៊ុនសែនផ្សាយផ្ទាល់ពិសេសតាមបណ្ដាញប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនានានៅថ្ងៃនេះថាក្រោយចាកចេញពីតំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកនឹងកាន់តំណែងជាប្រធានគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាប្រធានឧត្តមក្រុមប្រឹក្សាព្រះមហាក្សត្រនិងជាប្រធានព្រឹទ្ធសភានៅដើមឆ្នាំ2024ដើម្បីកាន់មុខនីតិជាប្រមុខរដ្ឋស្ដីទីដែលពេលអវត្តមានព្រះមហាក្សត្រផងដែរគណៈមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់បកកណ្ដាលអំណាចដូចជាលោកសខេងលោកហេងសំរិនលោកម៉ែនសំអនលោកទាបាញ់ក៏នឹងត្រូវលាលែងក៏នឹងត្រូវតែងតាំងជាឧត្តមក្រុមប្រឹក្សាផ្ទាល់របស់ព្រះមហាក្សត្រថែមទៀតហើយរីឯលោកសាយឈុំគេមិនបានឮលោកហ៊ុនសែនប្រកាសថានឹងត្រូវតែងតាំងក្នុងមុខនីតិណាមួយនោះទេលោកហ៊ុនសែនដែលគេស្គាល់ថាជាមេដឹកនាំដែលរំលោភអំណាចផ្ដាច់មុខនៅប្រទេសកម្ពុជាលើកឡើងថាព្រះមហាក្សត្រខ្មែរនឹងតែងតាំងនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីនៅថ្ងៃទី7ខែសីហាឆ្នាំ2023បន្ទាប់មកនៅថ្ងៃទី21ខែសីហាព្រះអង្គនឹងកោះប្រជុំសភាលើកដំបូងហើយនៅពេលរសៀលថ្ងៃដដែលនោះសមាជិករដ្ឋសភានឹងស្បត់ចូលកាន់តំណែងតែម្ដងលោកហ៊ុនសែនបន្ថែមថានៅថ្ងៃទី22ខែសីហារដ្ឋសភានឹងកោះប្រជុំក្រោមការដឹកនាំរបស់រដ្ឋបរោះហើយក្បាលម៉ាស៊ីននៃរដ្ឋសភានិងក្បាលម៉ាស៊ីននៃរាជរដ្ឋាភិបាលនឹងត្រូវបង្កើតឡើងនៅពេលនោះហើយនៅពេលរសៀលថ្ងៃដដែលនោះសមាជិករាជរដ្ឋាភិបាលនឹងត្រូវបានស្បត់ចូលកាន់តំណែងផងដែរលោកថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតនឹងចាប់ផ្ដើមធ្វើនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅល្ងាចថ្ងៃទី22ខែសីហាឆ្នាំ2023ខាងមុខហើយពួកគេចង់ហៅនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ហៅទៅមិនចង់ហៅក៏នៅហៅក្រៅច្បាប់ទៅដោយសារតែពលរដ្ឋជាង 84% បានបោះឆ្នោតហើយក្នុងនោះមាន 82% បានគ្រប់គ្រងនិងគ្រប់គ្រាន់ណាស់ទៅហើយបរិះខ្លាំងលំមុខអំណាចបំពានច្បាប់លោកហ៊ុនសែនអះអាងថាបើទោះបីជាលោកលាលែងតំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ដោយក៏លោកនៅតែតួអង្គនយោបាយដឹកនាំប្រទេសបន្តទៀតក្នុងនាមជាប្រធានគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាប៉ុន្តែលោកនឹងមិនជ្រៀតជ្រែកកិច្ចការរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីឬរាជរដ្ឋាភិបាលថ្មីនោះឡើយទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយក្នុងនីតិចុងក្រោយលោកហ៊ុនសែនព្រមានថាក្រមជ្រុលនិយមត្រូវតែលុបបំបាត់ឲ្យអស់ពីប្រទេសកម្ពុជាទោះបីលោកត្រូវលាលែងតំណែងពីនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ដោយព្រោះច្បាប់ប្រទេសកម្ពុជាមានស្រាប់ដើម្បីអនុវត្តបោសសម្អាតអ្នកទាំងនោះការប្រកាសលាលែងតំណែងជានាយករដ្ឋមន្ត្រីប្រទេសកម្ពុជាពីសំណាក់លោកហ៊ុនសែននៅពេលនេះធ្វើឡើងដើម្បីផ្ទេរអំណាចទៅឲ្យកូនប្រុសរបស់គាត់គឺលោកហ៊ុនម៉ាណែតដែលគេមើលឃើញថាជាការផ្ទេរអំណាចតពូជដល់ត្រកូលហ៊ុនដើម្បីក្តោបក្តាប់ប្រទេសកម្ពុជាទៅថ្ងៃមុខតែទៅនឹងបញ្ហានេះកាលពីថ្ងៃទី13ខែកញ្ញាឆ្នាំ2022លោកហ៊ុនសែនបានលើកឡើងថាលោកនឹងកាន់កាប់តំណែងជាប្រធានគណៈបកទៅថ្ងៃមុខបន្តទៀតបើទោះបីជាលោកចាកចេញពីតំណែងនាយករដ្ឋមន្ត្រីក៏ដោយព្រោះថាប្រសិនបើនាយករដ្ឋមន្ត្រីថ្មីនិងគណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីអនុវត្តខុសពីគោលការណ៍គោលចំហបកនោះលោកនឹងមានសិទ្ធិដកតំណែងរបស់ពួកគេគ្រប់ពេលវេលាទាំងអស់ព្រោះថានៅប្រទេសកម្ពុជាពលរដ្ឋបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកដូច្នេះបកត្រូវតែមានសិទ្ធិពេញលេញក្នុងការគ្រប់គ្រងអ្នកទាំងនោះ
អតីតមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិលោកមេឃសវណ្ណរាប្រាប់សារព័ត៌មាននៅ Cambodia Daily នៅថ្ងៃនេះថាការលាលែងចេញពីអំណាចជានាយករដ្ឋមន្ត្រីរបស់លោកហ៊ុនសែនមិនមែនមានន័យថាគាត់អស់អំណាចនោះទេព្រោះតំណែងដែលគាត់គ្រងនឹងកាន់កាប់ដែលមានរៀបរាប់ខាងមកនេះគឺជាតំណែងដែលពោពេញទៅដោយអំណាចបញ្ជានិងចាត់តាំងទាំងអស់លោកមេឃសវណ្ណរាលើកឡើងថាពេលនេះការបោះឆ្នោតការបោះជំហានទៅរកការចងក្រងអំណាចជាខ្សែស្រឡាយបានរីកដុះដាលនិងបោះជំហានបានមួយដំណាក់កាលហើយនៅពេលដែលផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាជាពិសេសមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់គណៈបកនេះបានឯកភាពនិងផែនការរៀបចំអ្នកបន្តវេនរបស់បកកាន់អំណាចក៏ដូចជាអ្នកបន្តវេនកាន់កាប់អំណាចក្នុងក្រុមគ្រួសារលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនទៅថ្ងៃមុខចំណែកអ្នកវិភាគនយោបាយនិងជាប្រធានវេទិកាពលរដ្ឋលោកកឹមសុខប្រាប់សារព័ត៌មាននៅ Cambodia Daily នៅថ្ងៃនេះដែរថាការប្រកាសផ្ទេរអំណាចរបស់លោកហ៊ុនសែនទៅលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅពេលនេះគាត់មានល្បិចពីរយ៉ាងដើម្បីឲ្យផែនការផ្ទេរអំណាចនេះបានសម្រេចទី1គឺត្រូវតែផ្ទេរអំណាចនេះឲ្យបានមុនការប្រកាសដាក់ទណ្ឌកម្មរបស់សហគមន៍អន្តរជាតិជុំវិញការបោះឆ្នោតមិនត្រឹមត្រូវនៅពេលនេះដើម្បីជៀសវាងនៅការជំទាស់ផ្ទៃក្នុងរបស់គាត់ក្រោមហេតុផលថាលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅក្មេងខ្ចីក្នុងការដឹកនាំប្រទេសនៅពេលទណ្ឌកម្មទាំងនោះបានមកដល់ចំណែកទី2នៅពេលដែលសហរដ្ឋអាមេរិកបង្ហាញសញ្ញាមុនគេក្នុងការប្រកាសដាក់ទណ្ឌកម្មលើរដ្ឋាភិបាលថ្មីដែលកើតក្រោយការបោះឆ្នោតនៅពេលនេះលោកហ៊ុនសែនប្រើល្បិចប្រកាសផ្ទេរអំណាចទៅកូនប្រុសរបស់គាត់ស្កាត់មុខឲ្យបានមុនឲ្យហើយដើម្បីចង់ដឹងថាភាគីណានៅផ្ទៃក្នុងរបស់គាត់ជំទាស់នឹងផែនការផ្ទេរអំណាចនេះដើម្បីឲ្យគាត់មានឱកាសកម្ចាត់អ្នកទាំងនោះឲ្យហើយដើម្បីធានាដល់ការស្នងអំណាចនេះដោយឡែកអតីតតំណាងរាស្ត្រគណៈបកសង្គ្រោះជាតិលោកអ៊ុំសំអានសរសេរលើកណនី Facebook របស់លោកនៅថ្ងៃនេះថាប្រព័ន្ធដឹកនាំនៅប្រទេសដែលលោកហ៊ុនសែនប្រកាសផ្ទេរអំណាចឲ្យកូនប្រុសរបស់គាត់បន្តអំណាចបែបនេះពិតជាមានតែមួយគ្មានពីរនៅលើពិភពលោកដែលទំនងជាលោកចង់សម្ដៅទៅដល់ការចងក្រងអំណាចជាខ្សែស្រឡាយក្នុងក្រុមគ្រួសាររបស់គាត់ក្នុងប្រទេសដែលប្រកាន់យករបបប្រជាធិបតេយ្យសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាកាលក្នុងកិច្ចសម្ភាសជាមួយនឹងលោក Brad Adam លោកថាប្រទេសកម្ពុជាមិនអាចក្លាយទៅជាប្រទេសកូរ៉េខាងជើងបាននោះទេពីព្រោះសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះសមាជិកគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានិងសមាជិករាជរដ្ឋាភិបាលមានទ្រព្យសម្បត្តិមានផលប្រយោជន៍ច្រើនណាស់ដែលមិនអាចរំលាយមិនអាចបំបត្តិបានមាត្រា1នៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញចែងថាប្រទេសកម្ពុជាជាព្រះរាជាណាចក្រដែលប្រតិបត្តិតាមលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកប៉ុន្តែប្រទេសកម្ពុជាក្រោមការត្រួតត្រារយៈពេល40ឆ្នាំរបស់លោកហ៊ុនសែនត្រូវគេមើលឃើញថាដែនដីសវណ្ណភូមិមួយនេះកំពុងធ្លាក់ទៅក្នុងការគ្រប់គ្រងតាមបែបគ្រួសារនិយមដោយប្រទេសកុម្មុយនីសផ្ដាច់ការទៅហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីជាបន្តទៅទៀតនេះសូមជូនព័ត៌មានអន្តរជាតិអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីប៉ាគីស្ថានលោកអ៊ីមរ៉ានខានបានត្រូវបានគណៈកម្មាធិការបោះឆ្នោតនៃប្រទេសបានសម្រេចប្តឹងទៅតុលាការកំពូលឲ្យរំលាយដីកាដែលអនុញ្ញាតឲ្យបរិសុទ្ធនេះបាននៅក្រៅឃុំករណីប្រមាថស្ថាប័នជាតិមួយនេះបណ្ដឹងនេះដែលនាំឲ្យលោកអ៊ីមរ៉ានខានបាត់បង់សិទ្ធិដឹកនាំគណៈបកសម្រាប់ការបោះឆ្នោតសភានៅថ្ងៃទី10ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2023លោកអ៊ីមរ៉ានខានជាមេដឹកនាំគណៈបកPTI ដែលបានឈ្នះសភានៅក្នុងការបោះឆ្នោតឆ្នាំ2018លោកត្រូវបានក្រុមប្រឆាំងនិងប្រជាជនប៉ាគីស្ថានមួយចំនួនចោទថាជាមេដឹកនាំដែលស្ថិតនៅក្រោមឥទ្ធិពលរបស់ចិនយ៉ាងខ្លាំងដែលគេនិយមហៅថាជាអាយ៉ងចិនលោកជាមេដឹកនាំទាញប្រទេសប៉ាគីស្ថានធ្លាក់ក្នុងបំណុលចិនវ៉ាន់កលោកត្រូវបានសភាក្រុមប្រឆាំងរួមគ្នាដកហូតអំណាចនៅខែមេសាឆ្នាំ2022ចំពេលដែលប្រទេសធ្លាក់ក្នុងវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចធ្ងន់ធ្ងរក្រោមបំណុលចិនគោលដូចភ្នំដែលរើខ្លួនមិនរួចបរិសុទ្ធវ័យ70ឆ្នាំជាប់បណ្ដឹងទៅដល់150ករណីដែលក្នុងនោះមានអំពើភេរវកម្មនិងពុករលួយសំណុំរឿងនេះហើយដែលនាំឲ្យលោកធ្លាក់ពីអំណាចនាយករដ្ឋមន្ត្រីដោយសម្លេងសមាជិកនៃបកប្រឆាំងរួមនឹងសម្លេងសមាជិកសភាមកពីបករបស់លោកផ្ទាល់បានបោះឆ្នោតដកសេចក្តីទុកចិត្តនិងដកអំណាចពីលោកការប្តឹងរបស់ស្ថាប័នបោះឆ្នោតដែលហៅថាលោកអ៊ីមរ៉ានខានបានប្រមាថស្ថាប័នជាតិព្រោះតែមិនព្រមមកបង្ហាញខ្លួននៅចំពោះមុខស្ថាប័ននោះបោះឆ្នោតសេរីខាងត្បូងនៅអាស៊ីខាងត្បូងមួយនេះករណីអាចនឹងនាំឲ្យអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីប៉ាគីស្ថានរូបនេះមិនមានឱកាសនៅក្រៅឃុំបើតាមបណ្ដាញផ្សាយព័ត៌មាន Al Jazeera មួយថ្ងៃក្រោយពីលោកអ៊ីមរ៉ានខានមិនបានមកបង្ហាញខ្លួនប៉ូលីសយុត្តិធម៌ដែលកាន់ដីការបស់តុលាការនៅក្នុងដៃបានទៅនាំខ្លួនលោកមកបង្ហាញខ្លួនចំពោះគណៈកម្មការបោះឆ្នោតករណីលោកប្រមាថស្ថាប័នមួយនេះ
កាលពីខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2022នៅក្នុងការដឹកនាំការតវ៉ាដ៏ធំមួយនៅទីក្រុងអ៊ីស្លាមាបាតប្រឆាំងនឹងការដកហូតអំណាចរបស់នាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកអ៊ីមរ៉ានខានបានរងរបួសចំស្មងជើងនៅពេលដែលក្បួនរថយន្តរបស់លោកត្រូវបានគេបាញ់ប្រហារក្នុងព្រឹត្តិហេតុការណ៍នេះមានមនុស្សជាច្រើនរងរបួសតែសម្រាប់លោកខានត្រូវបានបញ្ជូនទៅកាន់មន្ទីរពេទ្យលោកអ៊ីមរ៉ានខានវ័យ70ឆ្នាំដែលជាអតីតកីឡាករcricket ដ៏ល្បីនៃប្រទេសប៉ាគីស្ថានក្នុងហេតុការណ៍នេះនាយករដ្ឋមន្ត្រីឡើងកាន់អំណាចជំនួសលោកអ៊ីមរ៉ានខានគឺលោក Shibah Sharif បានថ្កោលទោសការបាញ់ប្រហារនេះហើយបានបញ្ជាឲ្យរដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃបើកការស៊ើបអង្កេតជាបន្ទាន់ការផ្ដួលរំលំអំណាចរបស់លោកអ៊ីមរ៉ានខានបាននាំឲ្យមានការវិភាគថាការធ្វើរដ្ឋប្រហាររបស់រដ្ឋសភាបំបត្តិអំណាចរបស់បុគ្គលម្នាក់ជាមេដឹកនាំដែលរុញប្រទេសធ្លាក់ទៅក្រោមឥទ្ធិពលនៃរបបកុម្មុយនីសចិនជាខ្លាំងតាមរយៈបំណុល$1000 លានដែលពុំមានតម្លាភាពមិនតែប៉ុណ្ណោះគឺជាការបំបែកយុទ្ធសាស្ត្រភូមិសាស្ត្រនយោបាយរបស់ចិននៅអាស៊ីខាងត្បូងហើយក៏ជាការបំបត្តិបាននៅការបារម្ភថាបរិសុទ្ធនេះនឹងបើកឲ្យមានមូលដ្ឋានទ័ពរបស់ចិននៅលើទឹកដីប៉ាគីស្ថានដែលឥណ្ឌានិងសហរដ្ឋអាមេរិកតែងតែព្រមានមកហើយនោះលោកអ៊ីមរ៉ានខានអតីតមេដឹកនាំប៉ាគីស្ថានដែលក្រុមប្រឆាំងចោទថាជាអាយ៉ងចិនកំពុងប្រឈមមុខនឹងការបាត់បង់សិទ្ធិជាអ្នកនយោបាយខណៈតុលាការកំពុងសិក្សានីតិវិធីឈានទៅដល់ការបើកការជំនុំជម្រះក្តីក្នុងសំណុំរឿង150ករណីប្រឆាំងនឹងរូបលោកលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលោកអ្នកនាងក៏អាចស្វែងរកទំព័រ Facebook របស់យើងតាមអាស័យដ្ឋាន www.facebook.com/withoutfearorfavorkh សូមជម្រាបថានេះជាការបើកទំព័រជីវិតទី2នៃសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily លើប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតដែលយើងនឹងនាំមកជូនលោកអ្នកនាងនៅព័ត៌មានទាន់ហេតុការណ៍សេចក្តីរាយការណ៍លម្អិតបទវិភាគនិងវេទិកាសួរដេញដោលនានាពាក់ព័ន្ធនឹងស្ថានភាពនយោបាយយោធាសេដ្ឋកិច្ចសិល្បៈវប្បធម៌ការអប់រំកីឡានិងកម្មវិធីជាច្រើនទៀតសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily ជាសារព័ត៌មានឯករាជ្យដែលបម្រើនិងដើរតាមបន្ទាត់មាគ៌ាវិជ្ជាជីវៈសារព័ត៌មាននិយាយការពិតឥតភ័យខ្លាចឥតអនុគ្រោះក្នុងទិសដៅធ្វើវិភាគទានផ្ដាល់យុត្តិធម៌សង្គមហើយមិនស្ថិតក្រោមឥទ្ធិពលបុគ្គលក្រុមបកឬពួកណាមួយនោះឡើយលោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីយើងខ្ញុំសូមអរគុណលោកអ្នកនាងដែលបានខិតខំចំណាយពេលវេលាតាមដានស្ដាប់និងទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយសារព័ត៌មាន The Cambodia Daily តាមបណ្ដាញសង្គម Facebook យើងនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនាងទៀតនៅថ្ងៃស្អែកប្រសិនបើលោកអ្នកនាងមានសំណួរឬយោបល់សូមសរសេរទៅកាន់កម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងតាមអាស័យដ្ឋាន www.facebook.com/withoutfearorfavorkh សូមជូនពរលោកអ្នកនាងឲ្យបានប្រកបតែសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនគ្រប់ទិវារាត្រីសូមជម្រាបលា